30 prosiect wedi cyllido. Dros 2.3 miliwn o fuddsoddiad i orllewin Cymru. 74 o swyddi newydd wedi eu creu. 94 o swyddi wedi diogelu. Bwriad Cronfa Her ARFOR yw i beilota a threalu datrysiadau arloesol i heriau sy'n bodoli yn ardal Arfor, gyda'r bwriad o edrych ar y cysylltiad rhwng yr iaith a'r economi. Oedd hwn yn gyfle i ymgynghori gyda gwahanol unigolion a chyrff ar lawr gwlad i ddeall yn union beth oedd yr heriau wrth gwrs, ond wedyn i fod yn ymateb i'r heriau yna mewn ffordd pwrpasol a strategol hefyd. O Sir Fôn i Sir Gaerfyrddin, Ceredigion a Gwynedd, roedd effaith y Cronfa Her i'w deimlo ar draws cymunedau'r gorllewin. Mae'r effaith ar lawr gwlad yn Sir Gaerfyrddin wedi bod yn bositif iawn ynglyn â'r Cronfa Her. Yn amlwg, mae yna nifer o gyfleoedd wedi cael eu creu i gadw pobl ifanc yn ein ardaloedd ni, i gefnogi busnesau drwy ddarparu cyllid a cefnogaeth a cyngor trwy Arfor. A mae wedi creu gwaith a cyfleoedd sy'n bwysig i bobl ifanc i aros yn eu cymunedau ac yn bwysig iawn i gefnogi'r Gymraeg. Mae'n teimlo'n bwysicach nag eriod bod ni'n dangos i bobl ifanc bod yna bosibiliadau mas yna ac yn ei ardal lleol nhw, bod nhw ddim yn gorfod teithio i wneud beth maen nhw eisiau wneud. Roedd creu partneriaethau yn rhan anatod o waith y prosiectau Cronfa Her ARFOR. Gyda'r prosiectau yn creu a datblygu dros 200 o bartneriaethau lleol a thrawsffiniol. Wel, mae'n sicr wedi dod ar ardaloedd trawsffiniol na at ei gilydd yn sicr. I ni fan hyn, wrth gwrs, yn deillio yn y Ffrineiron, a wedyn gaethon ni gysylltiadau wedyn a ffermwyr ifanc o'r holl ffordd o Shiwenfro lan i Ynys Môn. Felly mae'n sicr wedi creu cysylltiadau a wedi dod at bach o ddiwylliant ychwanegol i'r ardaloedd hynny. Nico Dafydd, dwi rheolwr prosiect gyda fflach cymunedol. Trwy help y Cronfa Her, ni wedi gallu rhoi cyfleoedd i 3 band ifanc hollol newydd i ganu yn Gymraeg ac i greu sengle newydd yn y stiwdio yma fflach. Heb help y Cronfa Her, bydde wedi bod bron yn amhosib i ni wneud be ni wedi wneud. So mae'r gefnogaeth wedi bod yn amhrisiadwy a dwi ddim yn cael ei dychmygu rili be bydde fflach yn edrych fel heb y gefnogaeth yna. Mae cyfleoedd i ddatblygu gyrfa mewn ardal leol yn naturiol ac yn gyfle i adeiladu ar anghenion iaith ac economi. Mae dros 2,500 o bobl wedi elwa o Cronfa Her ARFOR. Mae yna sawl strand o fewn y prosiect sydd ddim wedi gallu digwydd heb yr arian yma. So yn gyntaf, mae wedi galluogi ni roi pobl mewn diwydiant yn siarad Cymraeg. Mae yna 10 person ifanc ar draws Arfor wedi cael swyddi. A swyddi mewn diwydiant, swyddi efo sgiliau gwych maen nhw wedi dysgu yn y prifysgol. So mae hynna'n wych i weld. A mae 6 o'n nhw rwan wedi cael eu cyflogi gyn yr rhein iddyn nhw efo. A mae un wedi mynd yn ôl i addysg ar ôl dysgu sgil newydd, sy'n wych. Ar wahân i'r ochr ariannol, mae'r gefnogaeth sydd wedi bod gan y tîm hefyd yn Arfor wedi bod yn absolutely ffantastig. Allai'm canmol y tîm yn Mentera digon. Maen nhw wedi bod yn wych a wedi bod efo fi bob cam o'r ffordd a dwi'n mor ddiolchgar iddyn nhw. Yn y bôn, mae Cronfa Her ARFOR wedi sicrhau bod ni'n diogelu swyddi ac yn creu swyddi ar hyd y rhanbarth. Mae'r partneriaethau sydd wedi creu trwy'r gronfa wedi bod yn glir ac yn gadarn a ni'n edrych ymlaen i weld beth fydd gwaddol pellach y dyfodol.